Am Regierungsquartier vu Kiew stungen de 24. Februar 2022 moie se pur gepanzert Gefierer vum Militär, mat denen Strosse blockéiert goufen an Soldaten hun de Passanten ihr Rucksack kontrolliert. E Krich verhënnert krut dodech Kien. Deselvichment si massiv Kolonne vu russische Gefierer net wäit vu Kiewe well iwwer d Grenz gefuer. Die Invasion hat ugefangen an d'Explikationun dozo ass bis haut eng vun den realitätsfremsten erfundte Kriserklärungen an der Geschicht vun der Welt. Ech hun desideiert eng speziell Militäroperationun durchzufeieren. Et geht drums Leiit ze beschützen, die 8 Joer vum Regime vu Kiew gemobbt goufen an engem Genozid ausgesät wurden. Dufir will man Lot Land demilitariseieren an denazifizeieren an déi fir Gericht stellen, die blutig Verbreche gin Zivilpopulationun durchgefauert hun, dorennner och russsisch Biercher. Grad déi Zivilpopulationun awer Leiit ënnert dem Blutgeniverfall vu Russland zanter dem Februar 4 Joer a bis haut. A vill vun den Awunner hunn hier hemecht misse verlosen. De Krich verschärft sech an d'Brutalitéit vun den Attacken hëlt rapid zo, och als Frust, well de Kreml merkt, dat se Manner séier weiter kënnt, wie wärt a Rickschlei muss astiechen. Den ukrainsche Präsident ass den d'Leit bei der Stang hält. Vir 4 Joer schon hat Volodymyr Zelensky ugekënnecht. Et géiwen d'Waffen net néier lehen. Et sollt bis haut woer bleiwen, allerdings verbonnen mat enorme Verluster Mënschelewen awer och vu Wirtschaft, vun Infrastrukturen a ganze Stiert. De Videoverglach vun de Biller vun de selwichten Wirtschafte vir 5 Joer lo ass bald net ze fassen, scho gënnet fir Leiit, die am Oste vun der Ukraine Zukunft gesinn hatten Demos. De Metro vu Kiew ass den Transportreso weltweit, den de meeschte Leiit Liewe gerett huet. Generationioune vu Kanner wussen ran op, well hier Wuningen iwwer dem Burdem net mi sicher sinn, net mi wärm oder gonnet mi existieren. Och mam Wiesel zu engem oppe pro-russischen US-Präsident an de Restriktionen vu Waffenlieferungen vu Washington, an engem ëmkeere vun de mënschliche Werter, wo daffer als Feind durchgestalt gëtt, ass d'Ukraine net verlor, och net no 4 Joer, obwohl d'Leet an de Preis vum Status quo permanent an d'Luucht ginn.